Molweni ke namhlanje bantu bahle baseMzantsi Afrika sinethemba ukuba uze nepokotho ezinzulu apho kule fandesi yaka World B Duni Marino zizo ke ezilungileyo inkunzi ezingqukuva zizozisa amawele ngakumbi abanemazi ezilungileyo amkelekile kule fandesi yakwa Plain ubani zonqalisa ke ngale nkunzi enhle efikayo inombolo yayo yile 5 tag number 5 ngamawaka amahlanu ubani zonqalisa apha seker die Ramsal Pomsoos Eskomse generator tydens load shedding. Kom manne, laat ons begin op 55. Het 55, het 55, het 55, het 56, het 57, het 58, het 59, het 59, het 6000, het 65, het 65, het 7, het 78, 78, 78, 78, 78, 888. Thank you ladies and gentlemen. Wana zoncedisa sabukuqala manena kazi. Hapha siyenyusa ke amawaka lishumi. Manena kazi ngibani zoncedisa sabukuqala masinyusa masiku 15000. 15, 15, 15, 20. At 20,000, 22, 23, 23, 23, at a 23.5. At a 23.5, come on, who's going to help me out here? At a 24, 24, 25, 25, 25, 30. At 30,000, 30,000, who's going? Hey man, khayibone ke ngoku le nkunzi zisincedisa zizosebenzela. Ungazitsala nembewu ke ngoku uzithengisa nalapho ke ngoku uyafika imali kwezopokotho zakho izawubuyisela ndiyakuqinisekisa khawujonge obaboya. Ujonge apho ke ngoku le nyama esemqolo. Nithi bani ibone iza khawusondele sise with 25,000 at 25 at 25 at 30 at 30,000 35 ngibani ozoncedisa kom help my 'n bietjie uit die asseblief nie maar kyk vir daai boutjies hy sal verseker baie vleis gee ek is seker kom help my uit 35 35 35 36 36 5 36 5 37 38 38 38 38 38 kom help ons kom 37.5 die kant asseblief baie dankie daar. Ja, sê 40. Dankie 40 45 het 45,000. Asitshale ke ngoku yiyo ke le nkunzi oyifunayo namhlanje. Akekho omnye siphelele apho. Ndiyabona ukuba yayicinga ke le. Ungayicingi. Ucinga njengalamawele izokunika wona. Ewe ndithembisa ngoku umnomzana khawuzeke ngoku 46 46 47 48 48 48 50 50,000 ngubani ozoncedisa apha yiyo ke le uzogoduka nayo ewe uzogoduka nayo uzoyiboleka ke kwabanye bazokubhatalisa ubuya lo mali yakho ndiyakuthembisa ngoku umnomzana ewe ke ngoku uzoba nawe ke ngoku uxelela abantu bawona amatakane walagusha la nkunzi le yayifumeneyo wakwa Plain ewe bazothenga nakuwe ke ngoku 50,000 siphelele apho umthengi number 21 enkosi yakho ke le nkunzi uzotsho kakuhle ke mnomzana xa ugodukayo uqhube ngokhuseleko kaloku le nkunzi le izobuyisela lo mali yakho kwezopokotho zakho ezinzulu sabulela ngoncedo lwakho namhlanje. Bantu bahle baseMzantsi Afrika ndingaphoswa ngomso we-12 kaMatshi ifandesi yaka World B Duni Marino yiyo ke le kunyanzeleka ukuba ubekho kuyo. Enkosi.